Канаш тӑрӑхӗнчи Карӑклӑ ялӗнчи Геннадий Смирнов ячӗллӗ спорт шкулӗ пысӑк ӑмӑртӑва ирӗклӗ майпа кӗрешекен хӗрсене пуҫтарчӗ. Ҫамрӑк спортсменсем тренерсем пулӑшнипе туптанӑ ӑсталӑхне кавир ҫинче кӑтартрӗҫ. Сакӑр ҫултан пуҫласа вунтӑватӑ ҫулчченхи Чӑваш, Тутар, Мордва республикисен, Чӗмпӗр облаҫӗн кӗрешӳҫисем ҫак кун Канаш ҫӗрӗ ҫинче тӗл пулчӗҫ. Тӗрлӗ виҫе ушкӑнӗнче пурӗ 102 спортсмен тупӑшрӗ. Ахаль чухне черчен те чунӗпе ҫемҫе туйӑнакан хӗрсем кӗрешӗве тухсан кӑмӑл ҫирӗплӗхне те, чӑтӑмлӑхне те, вӑйӗпе ҫивӗчлӗхне те кӑтартса пачӗҫ. Хӗрӳ тупӑшусем никам та парӑнма шутламаннине, кашниех ҫӗнтерӳшӗн пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Ӑмӑртакансене ҫитӗнӳ сунма килнисем хушшинче ҫак тӑрӑхрах ҫуралса ӳснӗ ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе Европа чемпионӗ, тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Анна Лаврентьева та пулчӗ. Эпӗ Карӑклӑ Олимп шкулӗнче кӗрешсе ӳснӗ. Пирӗн Карӑклӑ шкулӗнче пӗрремӗш хутчен ҫав пек пысӑк соревновани ирттереҫҫӗ. Пирӗншӗн вӑл пысӑк уяв. Малашне те Карӑклӑ шкулӗнче ирттерме хавас. Хӗрачасене кашни ҫулах хутшӑнса пыраҫҫӗ. Эпӗ ҫамрӑк спортсменсене пысӑкран та пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнетӗп. Пулас спортсменсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланччӑр, пире хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарччӑр. Кавир ҫине тухакан хӑна хӗрсем кӗрешӳре ӑсталӑхӗпе самай тӗлӗнтерчӗҫ. Спортри вӗрентекенӗсем чи вӑйлисене илсе килни ӑмӑрту тӑршшӗпех сисӗнчӗ. Анчах Чӑваш Ен хӗрӗсем тӗп парнесене алӑран вӗҫертме шутламарӗҫ. Турнира пӗтӗмлетнӗ май пьедестал ҫине умлӑн-хыҫлӑнах хӑпарчӗҫ вӗсем. Ҫӗнтерӳҫӗсене чыслама чӗнсе кӑларнӑ чухне кашни виҫе категорийӗнче тенӗ пекех Красноармейски тӑрӑхӗнчен килнӗ хӗрсен ячӗсем янӑрарӗҫ. Канаш хулипе округӗ те пулас чемпионсене ӳстерни паллӑ пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Иван Макеев.